aitase, aitase. Tipra Motha aitase. Aitase, aitase, aitase. Tipra Motha aitase. গরিবের কাছে, সকলের কাছে দাঁড়াবে এবার বুবাগ্রা, দাঁড়াবে এবার বুবাগ্রা। Anaros markai vote den sokole, gram pahare unnoti hobe. Anaros markai vote den sokole, gram pahare unnoti hobe. Aitase, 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 Tipra Motha aitase. Aitase, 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 Tipra Motha aitase. Gram pahare bubagra, somotole bubagra, chardike bubagra. Gram pahare bubagra, somotole bubagra, chardike bubagra. Bubagra, hey, bubagra, hey, bubagra long live. এবার দেশে হবে তিপ্রা মথার জয়, আসবে এবার পরিবর্তন। Aitase, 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 Tipra Motha aitase. Aitase, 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 Tipra Motha aitase. গরিবের কাছে, সকলের কাছে দাঁড়াবে এবার বুবাগ্রা, দাঁড়াবে এবার বুবাগ্রা। Jotono khulumha chini social media ni takhurokno, akhe sara Tripura mano nai tongnai joto chini Tripura basi no khulumo. Chini bo 36 Santir Bazar constituency taklai 1000% chwng guarantee rio. Chini Honendra Reang, Anaros Somario, joto oroni constituency ni borok vote riya, bungno 100% kwplai. Ang ba do, tini o tei constituency nai tongnai rok ang bono kabonai. Tini no nukha social media ni jokba. Tini 5000 borok chini mo Monu Bazar no koloi riye chwng ro gorom khe taphano nugwi tongnai, ro rally khe ang bo panda o. Ro wale chini ata Golkule, Pramod Reang le 100% biskango bini vote, 3000 bo bini vote kamai wngnai. Abo panda o ro le chini Horen Babu no 110% bungno painai, bo panda o chwng le Bijoy Misil bo se chwng ready. Abo mi chini Tripura basi takhurok khurok no, tei to onno constituency tongnai rok no, abono kabo munaio, tini 42 Tripura jo chwng nomination rio, joto jaga no chwng painai bo panda o, taklai bo 2023 chini bai itihas bosi, chini Tiprasa ni pal kusai phainai, taklai 100% chini Tipra Motha, be hiyo triple engine party hiyo chwngno chikon party, taklai Tripura rajyo o chwngno sorkar gothon khenai, khakchang jotono. Wanjwi voter no tamo sanai, kuno message sanai do wanjwi voter no? Wanjwi voter chwng keha kok samchungmo se chini Tripura basi wanjwi rok bo, oro kuno jonmo ni beda bed kwrwi, jati ni beda bed kwrwi, Maharaj, joto bai Maharaj, Maharaj wansuk joto dopha ro Tripura rajyo shanti babe equal development maitho abo panda no bo Tripura Citizens Forum abo wing kwchari ha. Tini o Maharaj equal for all. Abo panda o Muslim no candidate rio, Manipuri no candidate rio, Mog no candidate rio, even chini SC community, general ni borok, Tiprasa, abingkhe even itihas o record, minority dopha, chini Ranglong, Joichung Halam no tokha bo candidate riha, Maharaj omo pandao naio, state dopha party pho joto equal opportunity maio, maya ma pandao bo joto no candidate rio, kuno joto minority group ba maximum group aboni khe bini sio kroi omo pandao chini waisa takhuk rok no chwng kriye sabsu bungye tongnai. Chwng BJP sorkar no mano khatung tongsi, BJP thanai 2018 sono je 300 protishruti rimani sio, joto Tiprabasi sio, keha khe keha bo broni je protishruti rimani sio, keha bo fulfill wngya bo pandao Tripura rajyoni je nagorik rokno taklai BJP mithabadi protishruti riye keha no bo field nangmaya bo pandao. Ang jotono request khenai chini Bangali takhuk rok pho Anarosa Mario vote riye, jani jani respective constituency o vote riye chwng joyjukto wngye. 100% chwng Tipra Motha power o phainai pandao. Keha pho nokwa chokro toya mankhe phaini wngtwi ang khulumung bai khe kabomung laro. আমরা আমাদের প্রার্থীর সমর্থনে শান্তিবাজার কেন্দ্রের হরেন্দ্র রিয়াং তিপ্রা মথা আনারস চিহ্নে ভোট দেওয়ার জন্য এই সমগ্র এলাকা থেকে প্রায় হাজার পাঁচেক আমাদের কর্মী সমর্থকরা এসেছেন। খুব সুন্দরভাবে মিছিল হয়েছে এবং এই মিছিলের বার্তা এই যে আমরা জিতছি। ত্রিপুরাকে সুন্দর ত্রিপুরা গড়ার এবং সমস্ত জাতি উপজাতি অংশের মানুষ একসঙ্গে বাস করা, মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মনের যে প্রতিশ্রুতি বা ইচ্ছা, সেই ইচ্ছা সফল করার একটা ধাপ আমরা হয়তো আজকে এগিয়ে গেছি। আমরা আশা করব আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে এই দল ক্ষমতায় বসে ত্রিপুরা রাজ্যের 37 লক্ষ মানুষের এখন যে ড্রব্যাকসগুলো আছে, যে কমতি আছে, এগুলি আমরা পূরণ করব। আমাদের প্রতিজ্ঞা আমরা সফল করব। ধন্যবাদ। সকল মিডিয়া ভাইকে যে জনজোয়ার, এটা হচ্ছে প্রথমত আমি বলতে চাই আমাদের existence and survival, নিজের প্রাপ্য, নিজের অধিকার মানুষের কাছ থেকে ছিনিয়ে নেওয়ার জন্য আজকে এটা হচ্ছে একটা প্রুফ। আমরা প্রমাণ পেয়েছি শান্তির বাজার বাসিন্দা আজকে বিজেপিকে বিশ্বাসী নয়, সিপিএমকে বিশ্বাসী নয়, বুবাগ্রার নেতৃত্বে তিপ্রা মথা পার্টি। আজকে আমি এখানে তিপ্রা মথা প্রার্থী হয়ে আমি ঘরে ঘরে বেড়াচ্ছি, ডোর টু ডোর করেছেন, কি জেনারেল কি এডিসি, সমস্ত এলাকাতে গিয়ে অনেক সাড়া পেয়েছি। তাতে আমি বোঝা যায় আগামী 16 তারিখ ফেব্রুয়ারির যে বিধানসভা নির্বাচনে সকল অংশে মানুষ, কি মুসলিম, কি ট্রাইবাল, কি বাঙালি, মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোরকে দেখে ওনারা আনারস মার্কাতে চাপে ভোট দিয়ে তিপ্রা মথাকে জয়যুক্ত করাবেন। এটা তো আমি আগেও বলছি, শান্তিবাজারে প্রধান বিরোধী দল হবে সিপিএম, বিজেপি হচ্ছে 3 নাম্বার, মথা 1 নম্বরে থাকবে।